Un peth gallai ddweud am fod yn aelod o Senedd Ewropeaidd yw bod un wythnos byth yr un peth ar wythnos nesaf. Mae'r wythnos hon wedi bod yn wahanol iawn. Dyn ni wedi cael cyhoeddiad mawr gan y Comisiwn o biliynau maen nhw am godi i fuddsoddi mewn swyddi. Rhywbeth dwi'n croesawu yn fawr mod i'n amhaith a os ydy yn mynd i fod yn llwyddiannus, dwi yn croesawu'r ffaith bod y Comisiwn o'r diwedd yn siarad am fuddsoddi yn yr economi i greu swyddi yn hytrach na torri gwariant cyhoeddus. Dyn ni wedi cael gormod o hynny yn y blynyddoedd diwetha. Dyn ni hefyd wedi cael ymweliad gan y pab sydd wedi dod i siarad gyda'r aelodau yn y Senedd, ond hefyd wedi cael pobl o wledydd eraill sydd wedi ymwebu ar gyfer gwobr Sakharov, gwobr sy'n cael ei roi gan Senedd Ewrop i bobl sydd yn anaml yn mynd trwy caledu mawr mwyn hawliau dynol a'r hawl i siarad yn rhydd. Felly byddai nôl yng Nghymru fory yn cwrdd â pobl yng Nghaerdydd i siarad am dyfodol Cymru o fewn Ewrop, ond hefyd dyfodol Caerdydd a dyfodol pobl ifanc a dyfodol ni i gyd. Mae Ewrop yn newid trwy'r amser ac mae'n bwysig i fi i ystyried gyda pob cyhoeddiad newydd fel yr un dyn ni wedi cael am yr arian o'r wythnos hon, sut mae hynny yn mynd i effeithio ar Gymru. A dyna pam dwi wedi bod yn galw ar Llywodraeth Cymru i astudio hyn i fod yn barod i gymryd mantais o bob cyfle i greu swyddi i bobl ifanc yng Nghymru.